Marhite-hite gori di bata ama, doot gori anak na Tuhan Yesus Kristus, doot gori to di porbadia, na tumapalang doot Panginoon. Amen. So ngunon din na Tuhan Jehovah, lehonok ko Tuhanmu roha na baru, doot to di na baru, tubagasan atin muna. Jalaw satop ko do roha baru siyan daging muna. Jala lehonok ko Tuhanmu roha na marpakilalan. Jala lehonok ko matodik tubagasan atin muna. Ahulo mabayesa asa marparani hamu di bagasan ak kapatidku akka uhupku pe radotan muna jala patupam muna do haleluya matam yang maita ale Tuhan Yesus budo kami mauliati toho sien nasa rohanami ala di pauzak ho uriam di tanoon jala ala dohot hami di jauho tu si saya suruh matod di perbaidian tu rohanami asa tung upat hatobot kami ho hamuluan nami kami marhite-hite haporsyan na sitong jala asa dotong uhalason hami pasangap bugwarmu na tarpuji rodi sa liling-liling na amin ilaon apostel bidudua amut kami saya sa turodia sa pentul jalan seka sore may tamagdahang jadi jupang ari pa 50 ni pentakosta pengumuman na sida sa luhut na di sada inganan. Dari di perbadian na sida sa sanuna, jadi mamuka kapuling nama masing na sida. Madulu ka leon di pangalan dari sudah sida sa makatarosa. Dito jang gosawa na martua do akan ato mangiyon atan di bata jalan no kapsa. Amen. Dengarlah firman-Ku, umat pilihan-Ku, Ku menyertai-Mu sepanjang hidupmu.
Bosur maraloaki agomu songgok maturo hakun unang sayolan manete gohi sadok diriku. Jehovah di mata amanami dan beliau bijang Gug puji-pujian bantas orang nabi berdoa di Tuhan Alam botong pandungan beri kami galup pada Tuhan Supaya kami roh bagas ni amanami Performasi tasionan Tuhan Lima pertanyaan nami dan terlihat pada Tuhan Jalapan tinggi masih perlu nami dan bagi salih Tuhan Saya boleh waktu si kami akan balik tanuri dan satu kami kita boleh mudah terima Tuhan Yesus bertanyakan doa. Amin. Kita nasa kita na patengah tahun Ginoon. Siyan sada Musa 40 sada mamugkamay siyan ayat 37. Sa ayat 42. Sama ito kamata. Dengan mahatay di rohan ni Raja Parao. Irohan ni akka na posona sudina. Jadi di Raja Parao madok askala posunay. Tung tagamon jupang hita jolma songon ibana. Na inga dito di bata. Dungin di Raja Parao si Joseph. Dung di bawatohon di bata tuho sudinay. Dan arong jolma na patas maroha jana upistar siyan ko. Sa tuhoma bagasu burudok umasadok bangsoki holan habang son rajaw lima kasungaku siyan ho akub ni ninda Raja Parao mamadok na si Joseph idama nung mahupasa tuho sadok tarumisiron dungi jupa Raja Parao matitin na siyan tangan na dahil disulukon matutangan si Joseph ileho do sorta na botar bayan abik na dohot sampai sa pena ibahin do korkorong tu sere turkung ilo sa hakna. Kuria dito hata dihamuna malami pinani. Bulura tabon sa dia ibuluon ni si Joseph ditiki haposon na. Ilaw bal sa gulong jalan jual diga sa haray bana tuparodorban niya. Orsito pakilari si Joseph di Loruna. Orsuk. Lima ala kamangatian. Hahana tigana. Lima si Dakko. Gawin cimburu ang kahahana tigana. Baru cara meron asa ulang kulon kasi siya di naman kahahana. Dia yang diburu. Alih arok sila hanay ulang magsabi. Sungmati sungnya lumibana. Tepat maro pangaladya. Diyo may bana tuharak dalaw. Maro taberi itu buton pagulog kabe masamurak. Buto taberi siya hangulong si Joseph. Alay si balik na bulu gawe jolma tapar sa asuyana gawe jolma sa raja radyan ka imalagyan Perdana Menteri lima siya na jalan di mana si Raja Parao bulu tayo na luya tulog pelui irok isi tung tagawan ma panghita jolmas songonon ibana na ingana dito di bata malura jupang ta songonon jolman digo ito di berbeda si Joseph dia terhurung ibana dokan na si tahu anggur di Raja Parao tepat sa selda sida dijujur ni pini dongan so uli perlu di si Joseph Gabua tu Raja Parao.
nga dijujur ni Raja Parao ima si Josepo. Dia do at pinili si Joseph. Itu gobbu na marmiya. Dala itu gobbu na mokmok. Dagi mo si Raja Parao mga rapati ahan di Pinay. Ada si Joseph itu tahun maru haraparon. Itu tahun maru hanumaon. Berpikir Raja Parao. Selama maluma na tahun itu harus sudah ka rempah-rempah. Gabigok eminasida ka salami. Tanganong binasida be haraparo. Isido gabi muy mana gabi raja si Josepo. Ara ni hamaron. Katawon na nanjinaw sa dibata. Gabi bangay mana. Mormineri mununa inejual na igat ni gabutu guru. Parek do para rumah. Dangol. Benarong dihita laki-laki ke hulu bersenang-senang kita pian. Sakit dahulu senang kemudian. Iman jalan si Joseph. Di bawah sebelumnya. Jadi waktu mana saudara aja. Boy gabi pangkonggomi di dalam Mesir. Kita pera ikut buru kita gabi markatawon. Bawah na di bata na capuk tangan di mulut tau. Di bata pamotoi di saluhuk na mulbit di mulut ta. Unang ma dadal pun profata sa bibig. Ali di bata at pagdulong sa mulut tau. So nila lang nilang utsura sa buong natin. Nasa dilingon, di ba parsahito ko inang marubat kuliah-kuliah, aliwat tanya orang di mana. Mangiru hamalun sahih. Idol yang untuk belga. Di jalo hodi, di pasur ngai. Sedih mata harus sudi. Dangal di gugut, dangal di hamorota. Molo suma-suma sudi bata mangah kita main, nebutun na deh. Alay di palar di bata no be. Bet ngayon sa hindi. Kabalgon di bata di natalo. Asiro di bata ri. Dangal di gugumin na, dangal di gugumin na kagileng mo daw. Di bata at taputanan di gugumin. So hindi lang kita na pumundi sa buti. Di ngutok be di bataro dapat susabi. Hamaulon kuk kadalo. Masika soring. Rowa kastaonon. Alay gudang na dalo raka naringgan. Ikarapagod. Anak kota, tulus di sekolah na. Buhay masanya ajuan. Oleh karejo. Ungguan pas-pas jam di bata. Tidak lu nagtamo wadok mula di bata. So dia lu hita. So jol man tilo pa di bata hita. Kalau dito di bawah undang-undang, kalau dito di bawah jago-jago, ang di bawah satu kidui, bulu-bulu hana, kita nungay, tetong mahita, maglubba, mabada rin gato di bata. Mata bering na di bawah ito papului, sa luhuk tuhoma bangsokku, gurudok puma sadok bangsokku, Holan habang sa radyon 5, Harjaw siyan po. Dipasahak di bala harjaw ng isip. Dihita pe na pungurison. Tetong mahita, hindi ba tatapasahak di kita. Unang patlangasahon, akan arong dihita, doon arong dihita. Ali di ba tama tetong, natasobba, diala na di ba tama, dapat hindi mong hita sa na dito. Amin magkanyang umita. Muli atin mga ipasaro namin ito huwali Tuhan. Nungatol khas hatambar dari Tuhan Tuhan galup. Bayan may Tuhan marum aparbuhay pasaruhan namin ali Tuhan. Asaboy hami na Tuhan song si Joseph at pasukaso di hadrumaw na Tuhan. Soksolima lang dihadong ulit ali Tuhan. Tuhan puran polo hapursan namin Jalahodo ulunami ay Tuhan.
Dan telah kami selak kana kuya na doon sa madulho. Alay na doon taputangan ani Tuhan di sana sa gubit ng gulo namin ani Tuhan. So ni man Tuhan yaman namin do na namin na panagason. Dapat kini usal pula ni Tuhan. So pasahin na sida ani Tuhan. Nung di na sida ni Tuhan, pasu-pasu ng gulo namin ni Tuhan padaw na sa side sen namin asa butong marasiruha kami di berasa ng gulo namin ni Tuhan. Di na berbusirap kami lulus sa tungay waso ng Tuhan. Tuhono sa namin dahil hindi namin ni Tuhan sa homa na magbibiyan pernah namin kani Tuhan. Taparho na sa ragam ni paramahan sa namin ni Tuhan. Sa metol kasami ni Tuhan, ito at kabagay di bagasan nasiruha ni Tuhan. Yung suni man ni Tuhan ama namin ina namin. Ang tigalo namin ito di bagasan ni Tuhan. Tong lo tuho sa namin na sila. O man magjagay na sila ni Tuhan silang kaya itulungan na ni Tuhan. Kung suni man namin dinaluya yung masunod ni Tuhan. Tuho magsat namin dahil ito namin ni Tuhan. Pagduo sa ruhami ni Tuhan. Urasi ham sa namin. Asa tulupay medul asyasi do kolong musik Tuhan. Olam musik Kristus bertanya kami do. Amin. Ikon Jesus dongaki, ikon Jesus dongaki, di sude nasi ulaoki, na mamuka ulaon, mangujung na petahe, ikon Jesus dongaki, totong. Molo Jesus dongaki, dang adong bediari, ay sumurut do sudedaro, nang bisuk si polisi, manarohon rohaki, say bumo
tangi yang mehita. Ani di bata Jehovah aman namin na mga bangsa di Banu Gijang. Puji-puji ya kamulatin oleh Tuhan di soboro namin itu rekom. Alamak kilala namin oleh Tuhan dengan ibasam doa sinuruhan. Mengiring-iring lakka namin oleh Tuhan. Proses bagas namin oleh Tuhan ganun bersada-sada. Buhay namin oleh Tuhan saat bagas ni ina namin dalam buson. Ima Tuhan acara kebaktian pertemuan pertanyaan dan Tuhan dan patuhan yang mulia Indonesia di sana minggu. Nunga Tuhan, yedok kami ke dipuji-puji milik Tuhan di bagasan lasri nohak. Potong milik Tuhan ramo tipungan yamyong senda mokasa na Tuhan menunjuknya nama Tuhan. Songoni mahami na pumudi sonali Tuhan. Mangi di mahami Tuhan dia semuruhan. Asa ho potong na mga ramo tidak ikut ke dinamik. Buhay kami maklas miruh oleh Tuhan memuji pasang pokok. Nang songoni oleh Tuhan ako lagi tikyon. Mangi di mahami Tuhan. Bodo kami. Iman oleh Tuhan. Di ina namin na punabagason aman namin oleh Tuhan. Na di-hari nasal po oleh Tuhan. Na dibagas sa pagsaripon ina namin oleh Tuhan. Mga sehat dinasida oleh Tuhan. Dibagasan ras miruha. Di pagbubuhoy oleh Tuhan at kaubat na dipangan ni ina namin oleh Tuhan. Marlas mirohan na sila dito sa loob na keluarga ng bapak anak ko na sila dito Tuhan. Kalau na sila dito mamuliang atin dito at tulungan ni. Magido kami katungan dito Tuhan. Aso mga lekay paso din na nanyo. Dan kadoy na dito Tuhan. Gadyan mo nang sunet di aman namin dito Tuhan. Potong mali Tuhan di bagasan nas mirohan na sila dito Tuhan. Mamuji pangasama ko gorni. So ngoni mali Tuhan nakapinokpar na dito Tuhan at kanak ko na dito Tuhan. Tuho mo kasaptan nila Tuhan, asa mo mga namaramotes, biyak ka pinokpar na nila Tuhan. Totong liyak kahikaso nila yung doktor nila Tuhan. So, liyak ka na kung nasilo nila Tuhan, naman nilibiyak ka pagkaradyo nila Tuhan, totong mali Tuhan, liyak tupar nila Tuhan mali Tuhan, liyak hahipaso nila Tuhan. So, ngunit mahami nila Tuhan, liyak nilubiso nila Tuhan, nangilumhan, kasi nila nila Tuhan. Nangakanak po namin nila Tuhan, nalipas kolan, pamagatong na mga ramang pinagsila at biso na sa uwi. Ang kanak po namin na Tuhan na mga nilip na pagkaridyo na Tuhan. Siya kasi ako mga pagkakas na kasi mga kanak pagkaridyo na Tuhan at pagkaridyo na sila na Tuhan. O matagtong na Tuhan na pasahot ko na pasaluhut na sakta nuruhan at kanak po namin kami na tumudisyon na Tuhan. So muli pa na Tuhan, dinagamulat kayo mga kami na Tuhan. Ramod na Tuhan sa pinanamandi. So muli na namin ang namin na Tuhan namin Tuhan. Nagpuna bagaso na Tuhan. Totong maramot na sila Tuhan. Hindi na kahibaso na Tuhan. Hindi na siguro namin na Tuhan. Nagpuro sa Tuhan di mo rin namin Tuhan. Kurasi doon sa pangalason namin Tuhan. Asa taruyan na paso-paso malas pasakan na Tuhan. Naurang mahal bihara na Tuhan. Manilok kasi kami doon namin. Pos doon namin Tuhan. Dari Tuhan. Kristus. At kaniyak kami Tuhan. Amen. Tony asanga poli saingani rohanami pergogoy mabibi maralon dosa namin asa tunggaluami sian adosaon namin. Kung di bata ang namin na magmakabangsa din. Itikyo na Tuhan, itatakpo kami sila na Tuhan. Dalam yung puro ay takon kaya kami nasal ko sa ating Tuhan. O magkapagpakan ito naman yan. Isiri Tuhan, magmulihay ko Tuhan sa Tuhan. Alay na pangiliyo Tuhan. Saya karulungan namin Tuhan manulia atau jauh lima hatam juga berdiri Tuhan. Asa leo mas Tuhan kapasitas pilihan saya Tuhan. Nangakan mungkin yang tanam dia Tuhan. Kuasakan aku. Asa homa Tuhan mga Tuhan siang habang sami.
sa buhay bitahuli di si pangalan ng ito. Uma na mga yun, asima roham di kami sa bukit na ito. Mambusan na ugahan ito. Uma naman di sa akin. So ito, parin mo kami nito. Asa magtarlapat, tarapat at kapalidol namin. Ito alam mo ito. Mangiluhan ito parin mo dito. Sabi mo namin. Oras ibang sa bukit. Dati mabilo. Amin. Otoni pagkaliay, bongo pero alamini, rasimati urroha. Osanan siang surgoi, sonang irohan amini, Tuhan alas nirohan. Asa masa watu pahon binodahon nihatamu. Sai Tuhan imarohamu. Ali di bata amanami dan begijang Odo haraw ni saluhut sinalilingkan do naso di basa ng Brutus. Upasat hama na siya nalamit uhay pinanami tuho. Sa jalo may gabi o prusus di julob. Paso-paso may jalamot asang pasanghay pileron. Pati bulhon harajam nito utong nihuriam do di portibyon. Buhay maruhalay mahitodin. Asalam tadhami golang sinalilom nito hami. Asalam gipin hami do tuho. Mahigit Kristus Tuhan namin. Amin rak na tamat utanging aliyaman namin. Haleya manami yang menunjukkan saya dari Tuhan, saya roh maharajamu, saya sah mengeroham di dalam sama dengan kita. Leya matuhan saya dengan berdosa, saya sama dengan sopan sekali. Indonesia dengan berdosa Tuhan, gunakan untuk pengampunan, perlindungan di siapa ngaku, ayo nak mengajar, doa tabukun, roh yang sangat besar yang berlina. Amin. Di pasu-pasu dari mo ito diwata mahita. Disugdakot Tuhan diwata mo ito hita jal asima rohana mida hita. Dinupakot Tuhan diwata mo ito hita. Jal pasor madami na ito dawit tabi. Amin. Rakatan Tuhan. Amin. Amin.